Вӗсем ҫул-йӗр правилисене ҫеҫ мар, пӗрремӗш медицина пулӑшӑвӗ те пама пӗлеҫҫӗ. Республикӑра 27-мӗш хут ҫамрӑк инспекторсен конкурс слечӗ иртрӗ. Чи пултаруллӑ ушкӑн хӑш районтан пулнине пирӗн корреспондент Леонид Петров пӗлет. Слет йӑлана кӗнӗ йӗркепе Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Белые камни лагерьте иртрӗ. Ӑмӑрту икӗ куна пычӗ. Кӑҫал ҫанталӑк япӑх пулнипе ачасен хӑш-пӗр йывӑрлӑха тӳсме тиврӗ. Хумхану питӗ нумай пулчӗ. Чи хумхану нумай пулнинче вӑл фигурное вожденинче пулчӗ. Мӗншӗн? Унта фигурӑсем йывӑр, пӗчӗккӗ. Ҫумӑр ҫӑватчӗ, пӗр станцисемпе ҫӳреместпӗрччӗ, тулти станцисемпе вӑл автогородок и фигурное вождение. Ҫапах та конкурсри пӗр ӑмӑртӑва та пӑрахӑҫламарӗҫ. Ачасем ултӑ номинацире тупӑшрӗҫ. Вӑл шутра ҫул-йӗр правилисене мӗнле пӗлнине компьютерпа шӗкӗлчерӗҫ. Ку енӗпе иртнӗ ҫулсенче рекорд кӑтартни те пулнӑ. Билетри 20 ыйтӑва тӑваттӑмӗш класс вӗренекенӗсем 38 ҫеккунтра хуравланӑ. Ку номинацире кӑҫал Ҫӗрпӳри пӗрремӗш шкулта вӗренекенсем ҫӗнтерчӗҫ. Хальхи вӑхӑтра пӑхсассӑн ҫак правилӑсем решать тунисем питӗ-питӗ вӗсем хаклантараҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр уже пысӑк пулсан та ҫак вӗсем решать тӑваймастпӑр. Хӑвӑрт решать тӑваҫҫӗ, ошибкӑсем даже ҫук. Тата вӗсен велосипедный мероприятисем, безопасный городок ҫинче ҫав рекордсене кашни ҫулах лайӑхрах-лайӑхрах лартса пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ачасем медицина теорийӗпе унпа пурнӑҫра мӗнле усӑ курма пӗлнине кӑтартрӗҫ. Унсӑр пуҫне велосипедпа хӑнӑхтарусем пурнӑҫларӗҫ. Командӑсене кашни номинацире уйрӑммӑн чысларӗҫ. Велохулара Тӑвайсен ача-пӑча центрӗн ушкӑнӗ палӑрчӗ пулсан, тӗрлӗ хӑнӑхтару тӑвассипе Вӑрнар районӗнчи аҫӑмҫырмисене никам та ҫитеймерӗ. Вӗсемех ОБЖ тупӑшӑвӗнче малтисем пулчӗҫ. Тӳресем ҫавӑн пекех чи пултаруллӑ ачасене чысларӗҫ. Парнесене Етӗрне районӗнчи Тури Ачакри Яна Петрова, Вӑрмар районӗнчи Степан Данилов, Тӑвай каччи Кирилл Семенов тата ушкӑнсенчи ытти ачасем тивӗҫрӗҫ. Пӗтӗмлетӳ тӑрӑх командӑсем хушшинче улттӑмӗш хут Вӑрнар районӗнчи Аҫӑмҫырми шкулӗнче вӗренекенсем ҫӗнтерчӗҫ. Хӑрушсӑр урапа конкурсне килнӗ чухне ҫӗнтерес ӗмӗтпе килтӗмӗр. Ҫавӑнпа та эпир хатӗрленнӗ, ҫулталӑкӗпе тӑрӑшса хатӗрленнӗ. Ну, атьсем маттурлӑхӗпе пулчӗ ӗнтӗ ку, вӗсем тӑрӑшнипе хам та пӗрле ӗнтӗ тимлерӗм. Вот, унта тата пирӗн ытти учительсем те тӑрӑшрӗҫ. Ҫак ҫӗнтерес тесе пирӗн республика шайне ҫӳлерех ҫӗклес килет Россия конкурсӗнче. Команда тӑтӑшах Раҫҫей шайӗнче иртекен хӑрушсӑрлӑх урапи конкурсра тупӑшать. Аҫӑмҫырмисем Тюмень, Ханты-Мансийск, Мускав хулипе облаҫӗнче пулнӑ. Иртнӗ ҫул Владивостокра пултарулӑхне кӑтартнӑ. Кӑҫал вӗсем ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Чӑваш Ен чысне Чӗмпӗрте хӳтӗлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Александр Яковлев.